The DC mwina ena nkumadabwa kunena kuti president wathu anthu osauka sikawiri kulankhula masana. Kodi chachitika ndi chani? Inde ndizoonadi ine sindibwerabwera sindilankhula masana. Musakandiona ine ndikulankhula masana ndiye kuti chilipo china chake chavuta. Ine ndimangofuna kuyimba pa chilungamo ndipo sindimalola kuona chachinyengo chikuchitika. Ine ndikumangochilekerera. Ngati kuli ziko limene silizatheka kumbali ya Katangale mmene anthu ake amangokhalira kuba, ngakhale ma officers, ngakhale ogwira ntchito za boma, ngakhale private sector, anthu ake ndi okuba okhaokha makamaka akakhala maudindo, ndiye ndi ziko la Malawi. Ziko limene ena amalitenga ndikukhala kuti lidayenda satana adayenda wapansi kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa kota kukafika ku Mchinji monsemo ndikukrosa ma borders, ndiye ndi ziko la Malawi. Tikunena pano ngati kuli ministry imene ikuvutika kwambiri kuti iphunzitse ana, ministry imene ikuonesesa kuti sukulu zili bwino, ministry ngakhale funding yake ndiyochepa, ngakhale ORT simabwera, imangokhala pa pepala malinga ndi usogoleri umene tili nawo wa Chakwera. Usogoleri umene chidwi chake chalunjika kwambiri pakuba, ndiye ndi Ministry of Education. And mukayang'ana maziphunzitsi kumeneko ngati kuli the least paid amene mwina akangochosapo ka 10,000 amasala ndi 90,000 amakhala ndi 70,000, ndiye ndi maziphunzitsi. So kairo masukulu ambiri akuyendera pa ndalama yodalira school fees ya ana, akachaja ma school fees aja amasala ndi kena kache kuti aziyendesera masukulu awo ndi ku Ministry of Education. And it is very disheartening, very sad kuwaona ma officials akumeneko akumapanga ntchitidwe wa Katangale. Chikhalire nicho analembedwa ntchito kuti azichita monitor performance ya masukulu osiyana muno Malawi. Utenga wanga masana uno ukupita kwa Minister of Education Madaliso Kambauwa Wirima, kuti akambauwa tathamangirani ku Swedi kapena muthamangire ku South West Division kumene kuli ma district ngati Blantyre, Nsanje, Chikwawa, Mwanza ndi Neno. Kumeneko kuli ntchitidwe umene wayambika wiki ino okuba kuchokera kwa akulu ochokera ku Swedi South West Division amene akonza maulendo oyendera masukulu onse ama district amenewa, ndipo akuyenda tikunena pano ayamba kuyambira ku Neno ndi Mwanza ndikumene akuyenda. Chomvesa chisoni kuti ndichonena kuti apart from the good work that we are appreciating, kuti akuyenda kuti akayaone performance ya masukulu, mavuto amaziphunzitsi kumeneko akumaitanisa ndalama asanafike kunena kuti tikufuna tikuuzeni kuti tikubwera ine ngati manager wa Swedi, tikubwera kumeneko ndiye ineyo muza ndipasa 100,000 per visit. Sukulu ina iliyonse a division manager akulandirapo 100,000. Apart from that, ali ndi ma officials yawo awiri amene so akumapasa ma 80 kapena ma 70. Kuphatikiza pamenepo ndi akukalandiranso allowance ya driver. Akachoka pamenepo akuyitanisanso mafuta oyenderesera magalimoto awo. Kuchoka pamenepo akulandira ma refreshments. Kuchoka pamenepo akupasidwanso ndalama ya chakudya. Kodi kumeneko sikuba? Inuyo anthu ino ma officers mukakhala ma office mwanu simmaganizira za mmene yakuvutikira anthu ku Ministry of Education. As we talk now, they are still struggling. ORT kulibe chifukwa cha boma lanu lokuba. Chifukwa chake tikupempha ma institutions ngati Anti-Corruption Bureau komanso Ombudsman kumene koko amalera muthamange mukafufuze kumwanza ndi kunene mumpeza kuti amasukulu wonse masukulu wonse ama district amene tanenawa Mwanza, Neno, Nsanje, Chikwawa, Blantyre akukakamizidwa ndi bwana division manager wa ku Swedi kuti azipereka ndalama za phamwamwa
asanafike kumeneko. Chikhalieni icho akamacha ku office kwawoko akumalandiranso ndalama, akumatenga ma allowance. They are drawing ma allowances kuti aendere maulendo amenewa. Anditi tikafuna kunena chilungamo, mchitidwe umenewu unaliko kale ndi kale pamene akuluakulu amayendera masukulu osiyana-siyana kuchita inspect. Koma izi nkoyamba kuzimvatu kuti division manager akuyitanisa ndalama kwa anthu osauka kale, masukulu amene akuchita struggle, masukulu amene akunamizidwa funding ndi boma, yeti alibe china chilichonse chimene akulandira. Andi yeti ngakhale ana ambiri chaka chino sanapite ku sukulu chifukwa cha mene economy ya ziko ilili. Mukufunanso muzikafinya omwe aja maziphunzitsi aja, ndiyetu anthu akulira bwana kumene muliko. Musaone ngati mukamacheza nawo, mukamapanga nawo meeting anthu akusangalala. Anthu akulira, akudandaula amaziphunzitsi aku Mwanza, maziphunzitsi aku Neno, maziphunzitsi aku Msanje, Chikwawa, Blantyre, akudandaula kunena kuti bwana mwayika malamulo amene iwo akuaphinja, akungopangira chifukwa ndinu bwana. Koma mwina izizi mwina simuzimvesa mukafika pa sukulu ina imene anthu ati akulankhuleni za mwano, ndi pamene mungamvese. Koma ndikungokupasani chenjezo makamaka inu a Minister of Education awirima mukuyenera muchite intervene chifukwa kumene kundikuba. Komanso Anti-Corruption Bureau mukuyenera mulowererepo kunena kuti ndizoona kuti munthu wankulu ngati division manager azikanyamuka mu office mwake ndikumayitanisa ma 100,000, kuyitanisa 80,000, kuyitanisa 10,000 ya driver, ka 20,000 ya driver pera visit, ndikuyitanisa mafuta, ndikuyitanisa gayiwa aje pompo ndi mpunga, pomposo wamwepo mafanta, ndikuwauza kuti tisasainire pena paliponse. Umene ni nchitidwe wokuba kwambiri. Choncho ndikufuna Anti-Corruption Bureau mufufuze ku Swedi South West Division kumene division manager ali pa ulendo, ndipo ayamba kuyenda lolemba lachiwiri, lero lachitatu ali muneno akuyendera sukulu ina ili yonse, kandi secondary school ya boma, kandi akuyendera kandi community, kuoseko akuchitako demand ndalama 100,000. Ndiye ndikufuna ndifuse kuti kodi akamatuluka kuneno akhala ni mamiliyoni yangati, akamatuluka ku Mwanza akhala ni mamiliyoni yangati, nanga akatuluke Blantyre, akafike ku Nsanje, akafike ku Chikwawa, munthu amene yalemera motani, amene yotundu wa 100,000, nanga ma officials yake amene akuwauza kuti sukulu yomweyo izipereka so 80,000, oti pa sukulu pena paliponse akumaononga sukulu imodzi ikumaononga 310,000. Ndiye tiyerekeze kuti masukulu madera amene wakapena ma district amene alimo sukulu masukulu onse mwina alimo 1,000, alemera motani. Nchitidwe umene ndi nchitidwe wokuba kwambiri, umene sikuyenera kuloledwa mu ziko linolo. Ine ndanena kazi kupweteke koma uthenga umene ndionena kuti ndalama zimene mwalandira inu mande Tuesday ndi lero muzibweze, chifukwa atauza apa sukulu yenayo kuti atipase ndondomeko ngakhale inu simuna saine, atipase ndondomeko tikapereke nkhani imene ku Anti-Corruption Bureau. Ndikuba kweni kumene kuzimene mukupanga division manager, ndipo ndikanayenera ndikutchuleni zina koma ndikungokupasani ulemu chifukwa musautengere udindo wanu ngati platform yokuti muzibera anthu osauka. Mulibe chisoni inu mukaona ana akuchita struggle. Nderero mwayamba ati mukhala ni ma program a mitundu iwiri, mwayamba kaye kuyenda ma secondary school, kena kumuzayambaso kuyenda ma primary. Ndiye izi awiri mamuziwe kukaphulika bomba kumene kumudziwe kunena kuti anthu akukanika kulankhula chifukwa akubwera endu wankulu koma zikuanyasa, chifukwa ku office kwawoko akutenga so ma allowances, akutenga fuel, akutenga china chilichonse chimene ane akutenga, koma akukapemphaso kumene kuja ndalama kumanena kuti mundipase 100,000 azibale yanga enawa ma 80, koma driver 20,000, koma musatisainise kumene ndikuba.
choncho a Minister of Education mukuyenera mudziwe kunena kuti a division manager akuswedi akuba ndalama m'masukulu uku ndikuba kwenikweni chifukwa sindikukhulupirira kuti ilipo policy ya mtundu otero. Mwina mukananena kuti mwangu auza kuti mukubwera nde anyakewo aone kuti kodi akugulira ni Fanta kapena ayi, koma izi za 100,000 yosasayinira, there must be something. Bon Kalindo mwana wa chawi kwambiri amangoying'alula ityoke alinyodo ine sinimadandaula ni munthu ndimangoyima pa chilungamo. Amalawi ambiri akufera mphati akuvutikira muntima misonzi yochita kusamba m'masukulu mu ma headmaster akusowa mtendere ndi maziphunzisi awo, akusowa mtendere ndi ana awo, ndiye wina aje wakhutakhuta uko sausage yako basi uzikangobwera ndikumakatenga ma 100,000 every institution sukulu inayoso ukatengepo 310 uchisiru weni from Njeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.